Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Къе чна кӀвалахзава райондин кпӀунятарик. Чаз малум хьайивал, Махачкъалада иниз хтанва чи «Лезги газетда» мукьвал-мукьвал вичин макъалаяр, шиирар кхьизвай тежрибалу муаллим Марьян Султановна Бугаева. Марьян вах, куь туй, рагъ атуй. Куь чан сагъ хьуй, чан Мизамудин стха, Аллагьди хуьй куьн, сагъ-саламат хьуй, дуьнья ислягь хьуй, я Аллагь. Амин. Марьян Султановна, куь яратмишунрихъ галаз са жуьре таниш я, чаз мукьвал-мукьвал «Лезги газетда» куь цӀарар, кхьинар аквазва, эхиримжи вахтара чун Сулейман бубадин юбилейдин мярекатар авайла Махачкъалада адан сурал таниш хьана ва гьанал чун икьрар хьайивал, квез мумкинвал хьайила, чна тӀалабна квевай иниз хтун. Куь, ну, кьисмет гьакӀ хьана, куь кпӀунятарик хтана, куь сагъламвилин месэлаяр аваз атана ва и гуьруьшни чаз куьне кьисметарна, бахшна, гьавиляй сагърай лугьуз кӀанзава чаз квез. Квез и кпӀунятарикай хийир хьанани, гила куь хъфидайвал я, кефияр гьикӀ ятӀа лагьана кӀанзава. Мизамудин стха, и кпӀунятариз атун зун сифте сефер туш. Зун 12, 14 йис я лугьуз жеда и кпӀунятарик къвез. Эгер ина пис аватӀа, зун къведачир. И чи Дагъустандин халкь, и кпӀунятарик кӀвалахзавай работникар, абурун мергьяматлувал бегенмиш я заз, инсанпересвал бегенмиш я заз. Ахпа ятарин гьамиша куьмек ийизвайди я, Аллагьдик умуд кутуна, куьмек ийида белки. Чи дидеяр, бубаяр къведай тир агъа кӀаник квай къванцин ваннайрал, а чӀавуз санаторияр авачир кьван, гьанал чими ийиз ятар, зун гъвечӀизмаз ван къведай тир заз, гьамамрал фена кӀанда СтӀалдал, гьамамрал фена кӀанда СтӀалдал, хвана-хваярни авай тир, хъфидай тир абур гьаниз. Гила Аллагьдиз шукур хьуй, и чи девирда ихьтин регьятвилер гана чаз, гьа инал кьабулзавай, ама, кьар, кьабулзавай яд, вири санал, гьа инал йиф акъудун, масаниз, иниз, аниз цяй къвечӀна хъфизвач. Гьа инал къаткудай чка, йиф акъудун лагьана къаткудай чка, гьа инал столовойни, ана гряздикай, кьарарикай хквечӀна, тӀуьнихъ къекъвезвач, гьазур тӀуьн, вахт-вахтунда, валлагьи, са табун заз чидай кас туш, вахт-вахтунда, экуьнахъ муьжуьдаз гузва завтрак. Марьян Бугаевадин яратмишунрихъ галаз чи районэгьлияр, чи телевиденидиз килигзавай ксар танишриз атанвайди я. Чаз гьакӀ лугьуз кӀанзава чи юлдашриз, экрандин а патавай Марьян Султановнадин гъиликай хкатнава пуд, кьуд ктаб. Кьуд ктаб тушни? Сад тухумдикай, ахпа пуд шиирар я. Тухумдикай кхьенвай ихьтин ктабни авазва. Заз чиз сифте ихьтин суал къвезва, квез садазни авачир хьтин фамилия ава. И тухумдин тӀварни куь Бугъаяр я. Гьадан сирни ачухна кӀанзава сифте куьрелди хьиз. Эхи бубадин буба, ата-буба жезвани, ата-бубадин тӀвар Бугъа тир. А Бугъани гьикӀ хьана лугьун за квез, им гзаф къуват авай итим тир хандин вахтунда. Ида вацӀай экъуьждайла, вичи гваз хквезвай лам парна алаз вичин кьамух яна вацӀар атайла. Им лап гьайбатлу кӀвалах я, гьардаз вичик экъуьж жезвач, ида ламни гваз экъуьжна гьа атай вацӀай. ГьакӀ хьайила, ахпа ам вуж кас я лугьузва, ам вуч кас я лугьузва, анра ам ийизвайди лугьузва, вацӀай экъечӀайди лугьузва, лам гваз лугьузва. Хан лугьузва идан вичин нуькерри, бес лугьузва, ам ихьтин кас я, Рачаб я. Адан тӀвар акьван касди суфи Рачаб тир. Ам Рачаб я лугьузва. Къел кьил гьадан тӀвар лагьана Бугъа жеда лагьана. Къуватдиз килигна, къуватлу я эхир, Бугъа жеда лагьана. Гьана Бугъа хьайиди. Чи тухумда гзаф ава. Абур маса линийрай фена, гьана килигайла внимательно чир жеда. Са чи зи бубадин линийри къенин йикъалдини Бугаевар кхьизва вирида. Гила муькуьбур лугьузва, гьайиф, чнани кхьена кӀанзавай тир муькуь миресри. Дугъриданни, лезгийриз авачир ихьтин тӀвар я, са куь тухумдиз ава гьа ихьтин тӀвар. Гила чун куь яратмишунрал къвен, куьне кхьизва чи классикрикай, ихьтин тӀвар-ван акъатнавай чи лезги халкьдин яржарикай, санлай къачурла куь шиирар квекай я? квез талукьнава, квез бахшнава. Заз чиз гьам куь рикӀин тӀалар, рикӀин гьиссерни куьне чарчел элкъуьрзава. Сифтени-сифте заз хуш хьана кхьиз чи шаиррикай, классикрикай, СтӀал Сулейманакай, Етим Эминакай, Кьуьчхуьр Саидакай, заз акуна чидай шаирар, Байрам Салимовакай, Айдунбег Камиловакай, ибурукай кхьена за. Ахпа мадни ава заз мехъерал фейила, гьа вуч лугьуда лугьуз амукьзавач, за гьар инсандиз кьилди шиир бахшзава мехъерзавай касдиз. Бахшбендер. Бахшбендер. Гьа, сад виридаз элкъуьриз лугьузвач. Къе свас гъизвайди хциз Мизамудин гафуна, гьа гьадаз кьилди кхьизва, а паталай адаз кьилди кхьизва, гьахьтин кӀвалахни ава заз. Ахпа жуваз хуш хьайи инсанриз мадни, вах-рушариз, хайи йикъар тебрикиз бахшбендер, гьахьтинбурни кхьизва. Лап хъсанз чун кӀелдалди чи тамашачийрин рикӀел гъиз кӀанзава, Марьям Султановна Кьурагьай я, бине Кьурагьай. Махачкъалада алай вахтунда яшамишзава, алай вахтунда лезги чӀаланни чи грамматикадин тарсар гузва. Литературадин тарсар гузва. Ва и вахт хьайила вичик жедайвал шиирарни кхьизва. Сифтедай за куьтягьна педучилище Дербентда. ГъвечӀи классриз тарсар гана за, Кьурагьан гана, Маснан гана. Ахпа куьтягьна за исторический факультет ДГУ-дин. Са тӀимил вахтунда исторический, история тарсарни гана за. Ахпа акъатна лезги тарсариз сеймиш тийиз, гьакӀ аваз акурла куьне вичиз лезги тарсар эцигдач, гьахьтинбур лугьуз, зунни хьана анран атана, институт совершенствованидан. Ахпа лезги тарсар ачухарна, гьа тарсар гуз хьана за. Лезги чӀалан муаллимни хьана, гьадай переподготовкани хъувуна, диплом гахчуна гьанани. Халисан, законный лезги чӀалан. Гила чи куь шиирриз яб гун. Баш уьсте. Арайра чун ихтилатарни ийида. Хьурай. За и шиирал фидал са гаф лугьуз кӀанзава куьне, инал лагьана Бугаева, Бугъаева, са заз и фамилия авайди. За квез исятда секрет ачухарда, и чи Майя Мурадханова лугьудай актриса ава лезги театрда. Гьадан девичья фамилия Бугаева я. Ахпа гьамани гьикӀ лагьайтӀа, гьамани чакай лугьузва. Заз конкретно гьада данныяр жагъанач, къекъуьнза гзафни, за ва квез вуч лугьун, зи буба ама за икрар гъиле кьунайтӀа, адаз са чи тухум ва Мизамдин стха, адаз Кьурагь райондин тухумарни чидай тир. КӀел тавур лап ам тир, арифдар тир, ам вири чидай тир адаз. Гьам амаз гъиле кьунач за, ну, жеда ман. Гила жувал атайла, вун кӀанда, чӀехи инсанар амач, гьа зак жедайвал хвенва за, гила анихъ абур чпи давамар хъурай гьа Бугъайрин ктаб, гила жезвай аялриз гьарда вичин линия тухурай. Авазва, къачун тавурбур къачунрай Бугъайрикай, бес хьурай лагьана за мадни издавать хъувуна, авазва ктабар, ацӀанва. Шиирал элячӀин чун. Гила кӀелин чна СтӀал Сулейманаз кхьенвай шиир. СтӀал Сулейманаз кхьей са шиир мад авазва, ам акъатнавач ктабдиз, ам гила къведай ктабда жеда. Ам за кӀелна. Лезги Гомер. Дидед некӀед дад акунач, яван фуни тухдал хьанач, бубад чирай кар акунач, четин уьмуьр хьай, Сулейман. ГъвечӀизамаз етим хьанай, вун къуншиди гена хвенай, бубад кӀвале зилет хьанай, зегьмет пара хьай, Сулейман. Буба кечмиш хьанай эхир, хизан михьиз гьатнай хиве, ГьажикӀад фу кӀеви авур, инсаф атӀай тахай диде. Зегьмет чӀугваз Дербент, Генже, алцумнай на вири уьлкве, са кьас фу нез, гьакъи текъвез, жибин бушдиз хьай, Сулейман. Дуьньядин кӀуьд цурудакай жегьилзамаз на дадмишнай, са экв такур уьмуьрдикай дерин чӀалар на теснифнай. Гьукуматар дегиш хьанай, чи дагълариз рагъ атанай, шаирдизни экв акунай, эхир рикӀ шад хьай, Сулейман. Писателрин чӀехи съезддиз Москвадиз вун рекье гьатнай, дидед чӀалал рахай чӀавуз назарияр гьейранарнай. Максим Горький ви рахунрал хушвилелди рази хьанай, артух тирла вун виридалай, Гомер лагьай тӀварни ганай. Советрин чи гьукуматда алакьунар багьаз кьадай, вун лайихлу яз акуна, ваз Ленинан орден ганай. Сулейман, вун заз чиз якъин, женнет багъда ахвар ава, гуьзел цӀарар ви шииррин чи халкьарин сивер ава. Гьажибег Гьажибеговаз. Самур вацӀун яд хъвайи хва, Шарвилидин пай ганвай ваз, хаинарни хьана пара, алчахри пис фенд кьунай ваз. Гьуьрмет авай инсан тир вун, кьиле зигьин, акьул авай, ви бажарагъ акур чӀавуз вал гзафбур пехил хьанай. Дуьз кӀвалахар авур вуна, чӀуру патахъ элкъуьрнай хьи, къазаматдиз вун гадарна, имтигьанра хъуькъуьрнай хьи. Дагъустандин сифте алим, лезги чӀалан къадир хьайи, лезги чӀални эдебият виридалайни вилик гъайи. Вуна авур гьар са кӀвалах баркалладиз лайихлу я, лезги чилин гьунарлу хва, къе вахъ чи халкь дарих я. Дагъустандин нурлу чирагъ, лезги халкьдиз экв гайи рагъ, гьар са карда чешне я вун, марифатдин бине я вун. Гьажибег, вун гьайиф я чаз, жегьилзамаз телеф авур, лугьудай гаф амач хьи чаз, ви сура къуй женнетдин нур. Нажмудин Самурский. Нажмудин Самурский язва Къурушрин хуьре. Имани сифте обкомдин секретарь хьанвай хъсан грамотный лезги кьегьал хва я. Чи ватандиз герек чӀавуз вун дидеди хайиди я, гьа вахтунин гьахъсузвили, Нажмудин, вун кайиди я. Инкъилаб гъалиб тахьанмаз илимдин рекье хьайиди я, гьич са касни тахьанамаз вун къуллугърал хьайиди я. Инкъилабдин гьерекатрик Нажмудина пай кутуна, хаинарив женг чӀугуна, жегьил гьукум мягькем хвена. Майишатдин хилер вири Нажмудина гъиле кьуна, халкьдин агьвал хъсанарун кьегьал лезгид хиве кьуна. ЧӀехи-чӀехи къуллугърал вун гурарай хьиз фад хкаж хьана, гьар са дердид кьил кьазвай вун хаинари маса гана. Дагъустанда совет гьукум тешкилдайла къуьн кутуна, автономия хьун паталди Нажмудина гьерекатна. НафтӀад мяден, гьар майишат фад арадал гъана ада, экономика ва руьгь хкажна, цӀийи рекьер кьуна ада. Медениятдин карханаяр, духтурхана ва мектебар арадиз гъай лезги кьегьал, ви сурариз кьурай нурар. Им чун, им куьн чидачир ваз, миллетарна са гъиляй кьаз, иман течир инсафсузри Нажмудин гуж авунай ваз. Самурский, вун аваз кьиле, автономия тӀвар гайиди я, цӀийи дуьнья экверикай Дагъустандиз экв гайиди я. Нажмудин кьиле хьана, къаналар, ГЭС-ар эцигна, Дагъустандал мишреб гъана, эхирдай вуч бугьтан вегьена. Нубатсуз бугьтан вегьейла, пис хьанай чи Сулейманаз, чӀуру хабар рикӀе хьайла, уьмуьр хьанач Сулейманаз. Халкьдин кьегьал амаз кӀандай, душманар чеб пад-пад жедай, гьар са кӀвалах кваз къайдадик, дуланажагъ регьят жедай. Играми хва Московда ава, пай ганвай ви акьулдикай, Нажмудин, вун женнетда ава, руьгь шад хьурай невейрикай. Сад Аллагьди ви хтул хуьрай, лайихлу тӀвар виниз хьунай, играми тӀвар багьаз хвена, Нажмудин, ваз фонд ачухна. Яш хьанвай дишегьлийрин кӀватӀал авайди, тешкилат авайди Махачкъалада, гьадакай са куьрелди ихтилат авун кӀанзава, куь квел машгъул я, вуж гьаниз кӀватӀ жезва, гьихьтин суьгьбетар куьне ийизва? Чи кӀватӀал авазва дугъриданни, лезги дишегьлийрин кӀватӀал тӀвар ала, ФЛНК-ди, ада кваз, руководствода кваз, чи гьани ам язва, председатель язва, хкяна Рагимханова Пакизат вах. Гьада идара ийизва гьа кӀвалах, чна гила гьада ая лагьай крар, чна чи адалди хушуналдини теклифар гъизва бязи вахтара, гьада тешкилзава мярекатар тухуз куьмек гузва. Суна ансамбль арадал гъана тушни? Суна ансамбль арадал гъайи чӀавуз зани квач, тапарарун квачтӀа, ахпа гьабур квай тир ана чеб. Гьанани иштирак ийизва. Ма гила гьама Суна ансамбль язни физва, лезги дишегьлийрин кӀватӀални язни. Кьве къуьр са туфенгдай ядай хьиз гьакӀ авазва. Ну, лезги культура, гзафни-гзаф чи везифа, чи мурад язва и группадин лезги чӀал хуьн, дидед чӀал хуьн чи. Ма за лагьан тавуртӀани виридаз чизва, исятда чӀалан месэла писзавайди. Адакай за икӀ лугьуз жеда, за лезги чӀал тухузвай муаллим я, кӀвалахнавай за гзаф йисара. Ахпа зи аялдиз четин жезва, английскийни кӀелайла, лезги чӀални кӀелайла, амма аниз тефей русский, амма гьикӀ тир, родной как русский, гьадаз фирай. Ана вучиз, ана родной как русский, русский язык есть русский язык, куьрелди лагьайла. Лезги чӀал я лезги чӀал, урус чӀал урус чӀал. Адак родной гьикӀ жеда как русский? Гьахьтинбуруз лугьузва, гьахьтинбуруз лугьузва за, ам гаф туш. Урус чӀал чи чӀал язва, гьамани чи дидед чӀал хьиз, родной чӀал язва, ам чи халкьдин арада авай, чун сад-садав рахазвай чӀал я. Бес и вун хайи, вун рахай чӀалал ви аял вичиз рахадач лугьуз за. Вичиз на ам, ана за авур са еке ихтилат авайди я, гьам яда за квез аниз. Куь телефондиз яда, лезгидалдини, урусдалдини. А гафар вири гьана кхьенва, шиир тушиз, гьакӀ гафаралди кхьенва за. Гьам, ахпа бязибуру икӀ лугьуда: гъавурда акьазва. Яда, гъавурда акьун лугьуз за чӀал чир хьайидай туш, къала гъавурда акьазватӀа рахурай захъ галаз зун хьиз. Гъавурда акьазватӀа чирай са шиир хурала. Жезвач эхир. ГьакӀ гъавурда акьун им мафу, им къенфет лагьаналди бес жезвач эхир, я стха. Абур гьакӀа, гьикӀ лугьудайди я, ужуз ихтилатар я. ГьакӀа. Са куьникни кьадай чка квачир ихтилатар я. Чи яратмишзавай ксари, яш хьанвай ксари, гьа кӀвалах лап мукьувай гьам гьиссзава. Тахсирвал куь гаф атӀана, багъишламиша, тахсир нинди яни? За гзаф семинаррални рахайди я зун. Гьа, лезги чӀал, родной языкрикай, шегьердин масштабда чӀехи ксарни алаз, министерстводибурни алаз, бес лагьана гьана гузвай указание. Гьа исятдани гьазур хьанва сокращать ийиз тарсар родной языкдин. Гьеле сокращать авунвайди. ГьакӀни, амай сад-кьве тарсни сокращать. Чидай гаф сокращать я. Вучиз сокращатьзавайди? ВацӀун а патаз фенвани? Тахсир гьа министерстводинди. ГьикӀ лугьун за квез? Чна кӀелдай вахтунда, куьне кӀелдай вахтунда гьикӀ авай тир? Начальный классра, сифтегьан классра тухузвай тир дидед чӀалал. И вири чӀалар, разница авач, чиди, авар, масад. Ахпа вад лагьай классдал кьулухъ физвай тир урусдалди, са тарс жезвай вичин сад-кьве положенный тарс кьадар жезва урусдалди. Гила акӀзавач. Садикда авайдан мярекатарни тухузва урусдалди. Школада авайдан, сифтегьан классра авайдан мярекатарни тухузва урусдалди. Ва и аялдиз гьикӀ чир жеда чӀал? Адал гъейри вири кьепӀинамаз телефон гвайбур я, интернет гвайбур я. Чага са чка гафуна бязи вахтара жагъур жеда, ча аялди ам тӀарпӀна жагъурзава. ГьакӀ хьайила, урус чӀал гьакӀ вилик акатна, за урус чӀал кӀандач, урус чӀал герек туш лагьай гаф туш. И тамашачийризни лугьун за, урус чӀални кӀанда, урус чӀал хьиз, лезги чӀални, амай чӀаларни кӀанда. Ва чи Рагьимат Гьажиевади вири чӀаларал манияр лугьудай хьи, адаз пис хьанвани? Гьи чӀална къачуртӀани, гьа чӀалал ада мани лугьузва. Чун миллетчияр туш лагьа, ну, ятӀани жуван чӀал, дидедин чӀал чир хьана кӀанда. Эгер вун лезги ятӀа, ваз ви хайи чӀал чир хьана кӀанда. Гьелбетда, за лугьузвайди, чун миллетчияр туш. Миллетчи тиртӀа, Рагьимата лугьудачир маса чӀаларал манияр. Вуч миллетчи вуч лагьай гаф? Урус чӀал герекзава чаз абураг рахун патал. Са чи лезги чӀал гьеч я, чи лезги чӀал хьиз гьа авар, дарги, лак, кумык, вири чӀалар хьана кӀанзава. Родной язык лугьузва абуруз. Гьабурун чи карни. Виликдай гьикӀ лугьун за квез? За гъвечӀи классар гвай вахтунда Низамудин стха, авар аяларни ава эхир, шегьердан ганвай са гъвечӀи классриз. Аялри подсказкидай чпин чӀалалди лугьузвай тарс. русский язык хьайитӀани, анал математика хьайитӀани, чпин чӀалал подсказкида. Гила гьабураз, гьабуразни чизвач. Гьабурни михьиз акъатнава гьа геля. Вири гъвечӀи халкьар гьа ада квазва, четинвиле гьатна. ГьакӀ хьайила гьа. Чна гьа, ам четин месэла я, ам са чи, чагъар решать жезвай туш. Чи гьа диде-бубайрин месэлани я, вилик-кьилик квайбурун, гьукуматдин месэла я ам. ЯтӀани куь кхьинрал хквен, чаз акваз инал квез, Меме Эфендиеваз кхьенвай шиирарни ава, Саидаз, Кьуьчхуьра. Кьуьчхуьр Саидаз. Меме Эфендиевадин кӀелда чна, исятда Кьуьчхуьр Саидан кӀелин чна гила, ахъа хьайитӀа имай. Кьуьчхуьр Саидаз. Кьуьчхуьр Саид, ашукь Саид, вун дагълара машгьур хьана, дуьньядал гьахъ алачирла, дидедиз вун вучиз хьана? Ажугъдалди кхьенай вуна ханди пучур уьмуьрдикай, Дагъустандиз раижна на ягьсуз хандин крарикай. Ачухдиз игитвилелди Саида женг тухванай хьи, алчах ният авай ханди шаирдиз къаст авунай хьи. Залум хан вилер акъудиз, абур тахсир квелди хьана, асландин рикӀ авай кьегьал инсафсузриз ужуз хьана. ТупӀай са цаз акъуддайла, инсандивай эхиз жезвач, чи Саидан сузадин ван халкьдин япай акъатзавач. Ханди магьрум авуна хьи Саид катран вилеривай, ашкъидин цӀай яваш хьанач бендигурдин фендеривай. Авайвал дуьз лагьай чӀавуз шаирдиз вуч жаза гана, ярдин вилер акъудайла, дилберазни лап дерт хьана. Лезги халкьдин ашукь Саид, ваз Аллагьди регьмет гурай, чаз дагъвийриз акӀ ава хьи, иви физма ви вилерай. Фикир гайла ви уьмуьрдиз, агъур жезва чи рикӀериз, ханар куда куьн жегьеннемда, Саид жеда женнет багъда. Кьенвач Саид, кьенвач шаир, хайи хуьре дагълар ава, шаирди кхьей дердин чӀалар лезги халкьдин рикӀер ава. Ина Айдунбег Камиловазни авазва шиир за кхьей. Айдунбег Камиловаз регьмет хьуй, ам заз чидай касни я. Мугьмандиз гьабурун кӀвализни фейиди я зун, чи райондин инсан я. Гьада за атӀа вахтарани интервьюяр къачурди я амиз. И рекьяй ваъ, маса рекьера. За советда кӀвалахдайла яни вучтал ятӀа, рикӀел аламач зи, къачур тир радиодай гуз. Гзаф хъсан инсан, рикӀ михьи, бажарагъ авай хъсанди я. КӀелин чна. Дагъустандиз машгьур хьайи Айдунбег, вун хайи югъ я. Хизан патал чан эцигай балайриз ви тӀвар багьа я. Шаирни тир, манидарни, сегьнедални къугъваз жедай, ви концертдиз атайла чун, гуьгьуьлар лап ачух жедай. Рахазва Махачкъала, радиодай лугьудай тир, ви сесинин ван амачирла, чи Дагъустан пашман хьай тир. Ширин ванцел лугьуз мани, билбилрив бяз чӀугваз жедай, халкьари ваз гьуьрметзавай, ви манийрихъ яб гуз жедай. Ви манидин ван хьайила, гъилевай кар тадай халкьди, радиодин мукьув фена, яб гудай ваз дикъетдалди. Дагъдин хуьре чӀехи хьанай, асландин рикӀ авайди тир, бубайрин адетар хуьдай, дустарал рикӀ алайди тир. Жегьилзамаз вахт жедалди, хизандивай къакъатна вун, ваз Аллагьди регьмет гурай, лезги халкьдин чирагъ тир вун. Меденият, эдебият вилик тухуз алакьдай тир, чӀал квадармир, чан балаяр, весиярни тунвайди тир. Регьмет хьуй ваз, лезги кьегьал, вун виридан рикӀел ала, ви рикӀ алай гуьлеради вун фейи рехъ давамзава. Акьуллу гафар я. Дугъриданни, Гуьлера Айдунбеговна чи информагентстводин регьбер я, Сулейманан райондин администрациядин. Квез, Марьям Султановна, чухсагъул лугьуз кӀанзава. Куь, чаз аквазва, эхиримжи вахтунда куь яратмишунри гьерекатар къачунва. Эхиримжи йисуз, алатай йисуз ва и йисара акъатна куь ктабар. Умуд ийизва къенлай кьулухъни абур акъатдайди, куь алакъаяр Лезги газетдихъ галазни авайди чаз акунва, чаз куь патахъай чи машгьур журналист Нариман Ибрагьимовани ихтилатар авунва. Ахпа чна умуд ийизва чахъ галазни, газетдихъ галазни куь алакъаяр амукьдайди, квез и ватанриз хтана сагъламвал артух хьуй. Аллагьди хуьрай куьн. И пуд ктаб квез за гьикӀ лугьудай тир, багъишзава чи тавханадиз. Куь тавханадиз. Хьуй, акурай гьана такурбуразни зи ктабар, низ вуч бегенмиш я чпиз кӀелрай, гьанал килиграй, тахьайтӀа гъавурда квачиз тахьуй, вуч ятӀа зи творчество, куьк ятӀа, низ мехъер мубаракиз кӀан хьайитӀа, гьанай жагъида шиирар, низ гьакӀа хайи югъ мубаракиз хьайитӀа, гьанай жагъида. Ахпа и ктаб за тазва, куь ихтиярдалди, им заз гзаф амачибур. Гьа, гзаф гьакӀа ам ийиз, бахшиз, бахшиз, багъишиз, Аллагьнавай за багъишиз, амукьнач заз им гила сад заз дежурный ктаб амукьна кӀанзава. Сагърай, сагърай, квез хъсан рехъ хьуй, куь са сятинлай рекье гьатзавайди я. Ана авай чи мукьва-кьилийриз, куь кӀватӀалда авай дишегьлийриз чими саламар. Къиблепатан Дагъустандин лезги чилин. Сагъ хьуй. Эхь, и чи кпул ятари, и саламралди гьабурун беденни сагъ хьурай, чанар сагъ хьурай, квезни Аллагьди еке агалкьунар хьурай, куь авай багърияр, мукьва-кьилияр, вири сагъ-саламат хьурай, и цав гьамиша вилик хьурай чаз кьилел рагъ алаз.